Ҫӗршыва хӳтӗлесси кашни арҫыннӑн тивӗҫӗ. Ҫулсеренех ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫамрӑксем салтак юрри юрлаҫҫӗ. Коронавирус чирӗ алхасать пулин те ҫурхи призыв хӑйӗн йӗркипе иртӗ. Хӗсмете кайма юрӑхлӑ ҫамрӑксем салтак тумӗ тӑхӑнӗҫ. Салтак пӑттинче пурнӑҫ тути теҫҫӗ. Салтак тумӗ вара яша та, пиҫӗхнӗ арҫынна та илем кӳрет. Тӑван ҫӗршывӑн чӑн хӳтӗлевҫисен шукӑль кӑна мар, патвар та хӑюллӑ, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла. Ҫара ӑсатассипе республикӑра лайӑх ӗҫленине кӗрхи кӑтартупа та хаклама пулать. Чӑваш Ен тӗп ҫар округӗнче ку енӗпе чи лайӑххи. Ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем ҫурхи тапхӑрта пӑтӑрмахсемсӗр иртессе шанаҫҫӗ. Ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе призыв йӗрки кӑҫал тата та ҫирӗпрех. Хӳтӗлев хатӗрӗсемсӗр хальхи вӑхӑтра ниепле те май ҫук. Салтака каяс каччӑсене коронавирус пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫар чаҫӗнче вара вӗсем малтанхи икӗ эрнере карантинра пулӗҫ. Кайран тепӗр хут анализ панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ салтак тупи тӑвӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 100 ытла ҫамрӑк комисси витӗр тухнӑ. Ҫитес вӑхӑтра 1300 яш салтак атти тӑхӑнӗ.